Number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tro 11. Halik sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. May napili na si Presidente Rodrigo Duterte na bagong hepe kan Philippine National Police. Sigun kay Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque, iniiyo si National Capital Region Police Office Director Major General Debold Siñas. Sigun kay Roque, mapuon ang termino ni Siñas sa aga, Nobyembre 10, kasabay ang pagbaba sa pwesto ni outgoing PNP Chief General Camilo Cascolan na sa aga retirado na. Kung seniority ang susunodon o rule of succession, si PNP Deputy Chief for Administration Police Lieutenant General Guillermo Eleazar ang number 2 man kan PNP. Maserbi si Sinas sagkod sa Mayo kan masunod na taon bago man ini magretiro. Sinabi ni Roque na pinaghiling ni Presidente Duterte ang record ni Sinas. Sarong presidential prerogative sigon kay Roque ang pag-appoint ni Presidente Duterte kay Sinas. Ini dahil dahil matatawadan ang naiambag ni Sinas sa war on drugs ni Presidente Duterte. Direktiba man kang Presidente sa bagong PNP Chief na ipagpadagos ang giyera kontra droga asin ang pagmantinir kan paz e orden sa Pilipinas. Naging kontrobersyal si Sinas dahil sa manyanita o pagkondukta ng birthday party maski existido pa ang quarantine protocol dahil sa COVID-19. Alas 4 bareta, Lado Nacional pinagsurat sa newsroom sa panginot yan ni News Director Edwin Peralta. Siyempre nakamonitor dyan si News Manager Mardela Manny Tutanyez, Technical Control sa IT, si Mark Sian Madrid. Ako po, si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Nescafe Original. Nescafe Original. Mas pinakape at mas pinatapang versus previous recipe. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch All-in-One. May gatas na. Ang Fresca Tuna, 21.25 lang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Judge Chewing Gum. Chillax, mag-judge ka muna. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Uya ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon sa Indo, Gabo, sa muya pong mga paraantabay. Ang pagrespeto mi sa Gabos na miyembro kan familia kasabay dyan ang sa muyang pagpagiromdom na ipagpadagos niya to ang pakimahera kasin panarig sa mahal na Diyos. Sa tahaw kaining sa tuyang pinaghampang na kadipisilan. Sagkod naman kitang alas 5 nin hapon, Bicol Target.
Katuwang ko dyan sa luwasan sa muyang news team, kapwa ko miyembro sa Mega Force Patrol. Kompleto si Jimmy sa 3rd District, si Al sa 2nd District, Daraga, Albay District, as in Legazpi area. Si Jomar sa 1st District sa kuyang mga compadres. Katuwang siyempre si Ans Galero, si Renz Luna, buda si Luens Burse Barcena. Sa Manibela, yaon dyan si Henry Boy Mata sa technical control. The man from Barcelona. Manny Tutanyez. Newsroom, Production Research. News Direct Edwin Peralta. Siyempre nakamonitor si News Manager Mardela. Sa IT si Mark Siand Madrid. Ako po ang sa indong servidor sa radyo si Pio Fernandez. Sige, maray na hapon tabi, Bicolandia. Sa gabos man na yaon man, nag-antabay man po sa Bicol Target. Ano lamang ang sa indong pinaghanda dyan, ha? Pamanggihan, buda pinagmimeriendahan, dapat nagpeprepara na kita, padiit-diit para sa pag-abot na naman, kung maafektaran kita nin todo, kaining bagyong si Ulysses. No, sana po, yaon man kamo sa sitwasyon na may pagkakataon na makalapwas sa sobrang kadipisilan urog po sa gabos. Idong so mas matindi ang kamugtakan, dai na nin pig-iistaran, dai na nin pagkabuhay, nawaaran nin mga mahal sa buhay, kaparyentes. Dai po mawaaran nin paglaom. Agabos tayo ni malalampasan. Ibang klase kaya paano ni maning 2020 ade. Sus dai pa kita titunungan, ano daw ang yaon sa 2020 initabe. Uyan baga nag-adang-adang subagyong si Ulysses. Pagkatapos sa ibaba naman kayan, iguana naman yung nakukurumpul-kumpul na naman na panganuron. Taod-taod ta sa tuyang kaulayo naman ang pag-asa. Dahil po kamo magsawa iyan ang pinag-abangan kan sa tuyang mga paraan tabay, ang kamugtakan kan panahon. Kumpadreng Jimmy, marhay na hapon, please go ahead na. Salamat, Padi. Maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niyatong bareta, epektibo ang food for work na ilinansar ni Congressman Fernando D. Cabredo, digdi sa 3rd District para maparikasan diklaging kan mga baradong kanal sa paas ni Bapang Agihan in tubig, kabilang na ang pagpabalikan kalinigan dahilan sa biging ganyar ang mga nasa barangay na mag-relinig kabalyo kan 6 kilos na bagas. Kung matatandaan pagkatapos kan bagyong Rolly, haros na may spilling ate o mga basura sa kapalibutan kung sa immediatamente nag-coordinar ang representante kan 3rd District sa mga alkaldes, asin mga punong barangays na mapo ng tulos ang pagpapalinig. Ang counterpart sa espersos ni Congressman Didi Cabredo, iyo ang bagas sa mga mahigos na nagtatrabaho. Sa ngunyan poon sa Libon, Pulang, Giligaw, Uwas, Antos, Ginubatan, medyo magian-gian na ang pagmati pa rin, medyo maliwalas na kumpara kan pagkatapos kan bagyo. Mientras tanto, sa ngunyan, ang sarupang ipigbubusol sa kabus ng barangay, kan 3rd District, kan representante kan 3rd District, iyo ang kapanagusan kan pagtaranom nin kamote. Sa pagsabing napatunayan na sa barangay San Jose, Mulad Bukad, digi sa Ginubatan, nag-agi ang super typhoon, alagad sa ngunyan, harvest time, bastante ang unod kan kamote. Iguang pang suporta sa pagkaon, ang mga nagtaranom kay ni. Roger. Tusok kay Congressman Didi Cabredo, na pinunan niya sa bill sa Kongreso, nagibuhon root crop capital ang 3rd District asin maging training and research center ang 3rd Distrito dahil niya inipupunduhan sa kodae na re-realisar. Aram mo kumpadreng Jimmy, iyan na pagpatanom nindanin mga kamote, buda iba pang root crops gugulayon, sobra-sobrang pakinabang ta. Igongani nin mga retratong ipigpadaraman, buda pinag-post sa inda mga FB account. Primero si dating Congressman Nando Gonzales, now si Congressman Nando Didi Cabredo. Maski nagihan ng super typhoon, makusog baga dyan so
sawisaw sa 3rd District. Matindi. So, kamote, dahil lamang na nag-urunod pa ning todo darakulaon. Darakulaon, pigkakaralot duman sa San Jose. Iyo, pagkatapos, madali o dahil magugutom talaga kung maghigos, Day. para hugasan ng puwerte, papakalakagaon, lulutuon tapos, may Tapos pagkaon. Kung sawa ka na sa pagsapna, Oho. prituson mo, giris-girison mo, prituson mo, kalingkingon mo, dakol na proseso ba mapapadumanan kan kamote. Roger, dako Eh na napira tayo pwede. sa upland areas, sabi pa Mhm. mga Disyembre harvest time naman, dakulo na patanoman nin mga kamote diyan sa upland. Buda, iyan pa din na dahon kan ugbos kamuting pula, bibabaw Ay, bagasanan sa sinapna. Oo. Pagkatapos isawsaw mo sa suwa, naku, Mati perteho na. na yan. Oo. O, sige. Bata mo niyan, magdiyang ka sa South. Ay, Diyos ko. Iyo na nga Ang ni. kamahalan kan mga pamakalon. Okay, sige. Okay, so yan tabi pa din. Ansa to yung mga dagdag na informasyon, mga follow-up report. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpareng Jimmy. Hali dyan sa 3rd District Albay sa mga dagdag na istorya. Digdi sa tuyang programa Bicol Target sa DCGB. Try to get in touch sa Pag-asa tabi. Tanganing maaraman ta na iyan. Taon-taon no, may report mo na. Si Luwens na Barsena, isihon ta man ang sitwasyon. Luwens, marhay na hapon, please go ahead. Salamat, Sir Pio. Maray na hapon. Maray na hapon sa gabos na mga barantabay sa mga dagdag pang bareta. Magiging mamara sa primerong pagkakataon ang pagselebrar kan kapistahan ni Nuestra Señora de Salvacion sa Barangay Arimbay sa norteng parte kan syudad nin Legazpi dahil sa patakot kan COVID-19 sa aga. Ini makalihis na ipag-unambitan sa DCGB News ni Kapitana Janet Bea kanasambitan ng barangay na maski ipigtutugot ang Santa Misa sa pagselebrar kanasambitan ng kapistahan, obserbaran man giraray ang social distancing as in ipagbabawal ang mga parada, motorcade, bike run, fun run activities, karaoke o maski video 5 as in iba pang aktibidad na magpapatipon sa mga tao. Ansaro pa, pwede ang bisita. As in, pamilya sanaan mag-uoro ang pangan sa mga handa sa kapistahan. Nabako arog kan dati tabi Sir Pio, nakaiba sa sarong lamesa sa pagkaon ang mga bisita. Paano ma-check kan barangay na dainin mabisita outside of the family circle sa mga purok sityo, eskinita, kalya dyan sa Bigaa? Over. Roger, magkakaigwa nin temporary checkpoints tabi Sir Pio, susog kay Kapitana Bea sa mga dalan na pinag-aaragihan ang barangay ninda ngani na talagang maobserbaran nini as in day nanggad makakalusot ang mga taga-ibang barangay. Kaya pwede siguro madyan na sana mapapatos. Roger, Oho, yeah. kaya susog sa Kapitana, maski siya namumundo kan siring-kiring pangyayari, nabako na normal ang pagselebrar kang kapistahan, sa iya mang giraray na ipinapangapudan ang pagpartisipar kada publiko. May kinaraman digdi, lalo pang saro ini sa kasuguan ni Alcalde Noel Rosal, asin susugmay kay Kapitana Janet Bea, ini para sa kaligtasan man sa nakanggabos na maging ligtas sa patakot kan COVID-19 na presente pa sa palibot kan Legazpi. Ang patron, mahal na patron is Nuestra Señora de Salvacion. Roger to the tabi, Sir Pio. Dahil bali, so pagpangadyan pinaka-importante. Correct. Sige. Roger, so yan tabi Sir Pio ang mga dagdag na istorya alay sa norteng parte kan Legazpi. Ako po si Luwens Burse Parsena. Advance Happy Fiesta sa mahal na patron kan Bigaa, Nuestra Señora de Salvacion. Grabe efekto, kaya ni talagang COVID digdi sa satuyang palibot. Hay, inda ko na sa natabi. Kung paano nakita kayo ni. Sige, apudantan pag-asa Legazpi, Ramunta. Kung ano na ang monitoring ni daduman sa Kiolisis. Nata, igonin mga projections baga duman sa nahiling kita sa mga sources sa International Weather Station, sabi naglangkaw or what, pero mas magay na pag-asa po sa tuyang makahuron tas sinda tabian iguanin nagkakanigong otoridad kaan buda sindaan nagkakanigong ahensya di gobyerno na pinag-atangan kan sa tuyang nasyon na magpaluwaskan mga informasyon manungod sa kamugtakan kan panahon. O yan tabi, nag-ring ang Pag-asa, Legazpi.
tibaad lamang may magsalo sa tuya dyan sa pag-asa kung will ipadagos tayo ni tabi ha. Padagos taan pag-ring kung di mag... The subscriber cannot be reached. Please try again. One more call. Kung wala di, we'll try our best, ano, taod-taod, yan, sa pag-asa Legazpi City. Yan, okay. Condolence duman sa pamilya kan lineman na nahulog, na diskwedo, dyan sa Daraga. Sa may Doña Maria ba yun mani, ano? Diyan sa Daraga, basta diyan sa Daraga, Gadan. Sa pag maniugot na matapos o trabaho para mapailawan ang komunidad. Hello. Yes, Pag-asa, good afternoon. Yes po. Yes, ma'am, si Pio Fernandez po, kan DCGB Legazpi. Ma'am, who's on the line po? Wait lang po, tawagin ko yung forecaster. Ay, sige, thank you so much, ma'am. Tawagin daw muna yung forecaster ng Pag-asa Legazpi. Aramon taan kamugtakan na ni Ulysses. Ha? Sa tuya ng pinagmumonitor ang hiro-hiro ka ini. Ngani na makapag-prepare na po kita tabi. Hello, Pag-asa? Wala pa. Tinatawag pa siguro. Ano? Yung Pag-asa. Standby muna tabi all units. Tapos kan Pag-asa, ma-time check kita. Kamuan masunod tabi, ha? Diyan sa luwas yung sa tuyang mga pag-iriba. Sa news team. Ay pighalata lang. So, magiging, kung si saya makakahuron ta dyan tabi sa Pag-asa Legazpi. Ano? Para inahapon pala, happy birthday kay Abogado Jong Bonafe. Attorney Jong Bonafe kan 1st District of Albay. Attorney Jong, happy birthday tabi sa imo. Yan. And dyan sa Catanduanes, tiba makahuron taman taod-taod sa gobernador kung anong preparasyon man ninda dyan. Gari dumanan naman sa oritaas ninda. Maagi so Baguio ano kan norteng parte po kan Catanduanes tabi yan pinag-aapod so Hello, good afternoon po. Yes, good afternoon, ma'am. Yes po. Yes, o si Pio Fernandez po ng DCGB. Ma'am, pwede pong malaman yung situation po ng Ulysses natin ngayon? Sir, yung pinaka-last po na update natin, yung pang-11 po. Mamaya pong 5 o'clock meron po tayong pinaka-latest. Who's on the line po, ma'am? Janice Roser, sir. Ay, si Miss Janice. Ma'am Janice, Yes po, maray na opo. hapon. Opo. Nakaya Ikon ka po. lang tabi, ma'am. Kung igwa na kamukutaan na ng simpleng computation, kung basado duman sa latest na bulletin yung alas 11, kung sa ina so kang kaini, madam. Mas maray bagay itong harayo pa na bata grupinaan sa tuyang kondigdi sa nako, dahil nakita titunungan ng bagyo, madam Janice, napaano daw ini. Oo nga po, halos ano na eh. Ay, sus Mario Joseph baya ano. Igwa baga paano ni mga nagluluwas, nagitaas daning diit o ano baya so direksyon na kaini. Opo, yung kasi kung kaninang umaga, may mga models din po na nagpapakita na medyo bumabalik siya dun sa dati niyang, yung una niyang track. So paitaas. Oo, medyo umangat siya papuntang Quezon. Kaya yung ating kaninang bulletin, Bicol region or Quezon area ang kanyang ang landfall area. Iyo. So as of now, madam, dahil pa kamo dyan projection. As of 4:30 more or less ngunyan na PM kung sa ina so location ka ini. Subukan po natin i-compute, Oho. sir. Kasi Sige, tabi ano. Tanganing maisihan ta sa naman ang dalaga na kaini. Tana po project nga ni 24 hours, 72 hours, 48 hours. Oo, tanganing mas magayon na araw kayo niyan kan tao na nagiging interesante sinda, madam. Na nga makaligtas kita kan buhay kapag preparar kita. Opo. Iyan Siguro sir, mga ano na rin to. na More or less nasa ano na rin po ito. sa ina po. Kasi from Borongan siguro mga nasa 6:35, mga something ganun. Kasi 6:05 po kanina. Mga more or less siguro ganun. Ano lang po to? Estimate na lang. Estimate lang po. Wala rin po kasing pang-compute dito. Oo, mga estimate na mga kung ligas pa yung pag-urulayan, harayo pa kita sa lawas kan bagyo o sa mata kan bagyo, kita nagarani. Sa ngayon sir, malayo pa siya. So, Oo. ang in-expect po natin, maaari pong bukas
yung outer rain bands po niya umabot na po sa atin. Iyo. Yung mga pag-uulan po na konti. I mean yung mga galing po doon sa mga extension niya, mga extended Rain bands, bearing outer rain clouds. bands. Opo, opo. Suuran sa suwisik sa luwas kan lawas kan bagyo. Yes, sir. Oo. Yung parang mga extended ano po niya. So possible na po natin maramdaman dito sa Bicol region or kaya sa may Eastern Visayas po. No arin Pas- tabi. Yun po, yung outer rain bands po niya. No arin taod-taod o sa aga or what? Maaari po bukas ng mga before po siguro mag-lunch, mga ganun po. Iyo. So possible na mag-raise na ning storm warning signal sa Bicol. Igwa? Ngayon po, yun po yung naantay po natin kasi po kanina pong 11, nag-mention na rin po si Pag-asa na possible po mag-raise po tayo ngayong hapon or mamayang gabi po dito po sa may Bicol region or Eastern Visayas. Sa Oo. mga possible eastern side po ng Bicol or Visayas po. Okay. So iyo basta natabi Madam Janice, nagbakasakali lang kami na igo ka mo dyan ng idea. Nakukompute nga ni ibag 24, 48, 72 hours. Yes, sir. Ma-update ta so mga paraan tabay. Well, anyway, halaton ta na lang so alas 4 before it's too late na dait naman kita maimpormaran. Bata so Opo, bato radar ta. Nako, paano na yon? Dahil na Oo, nakaka... ano nga po, ko. natanggal po ano yata yun, Nap- sir? Natanggal yung medyo radon? So random I mean, mismo. opo, Buda so satellite. opo. Natanggal ito. So, sige tabi, Madam Janice. Opo. Salamat Double din check maray. ko na rin. Opo. Thank you so much. Okay, yan tabi, mga tugang, si Madam Janice na Rosero, kan Pag-asa Ligaspi. Anday, pa magkatao kun sa inso kang Kambagyo. Ma-compute pa, nagalat pa kan duman sa Manila, kung naarin sinda paabutan kan informasyon man na yan. Nasa linya si Ans Galero. Ans, marahin hapon, go ahead na. Naputol. Sige, pakis. Yes. Go ahead. Maray na hapon, maray na hapon sa mga paraan tabay, sa mga dagdag manyatong bareta may koneksyon sa pinag-aandaman na si Bagyong Ulysses. Nag-ordena si Gobernador Al Francis Chara na ipagbawal na ang paglawod sa gabos na klase na sa kayang pandakat sa bilog na probinsya ng Lagay bilang preventive measure panganin na wala na ni na casualty na maitala. Ibig sa tuyang probinsya kasabay naman ang pagkansilar kan naman lain-lain na social activities sa tuyang probinsya. Ikadua, pinagmanduhan naman ang mga city as in municipal pati naman na barangay disaster risk reduction and management councils na mag-monitor 24 oras na puon niya na pinagbabantayan na tropical depression as in ipreparar na ang sendang mga residentes sa magkakanigong senaryo sa sendang lokalidad siring na sanakan na ipapa-enforcear kuning kaso man na magpalawas gira ng advisory si Governor Bichara na localized evacuation. Sa kanyan na monitoring pa kanyan na PDRRMC sa iyang pamamayo na ngayon na maaraman ang sunod pa na mangyayari sa mga maabot na oras. Sigun sa iya, kepuhan naman daw na ang publiko mag-preparar kan magkakanigong essentials na ngayon na maging preparado man sinda sa papaabot na si Bagyong Ulysses. Yan tabi, so ito ang update digdi sa Capitol de Provincial Canal Bay and Galero, DCGB. Thank you so much, Ans. Digdi sa Facebook account kan PDRRMC, iyon naan, daina ni maglawod sa gabos na kadagatan kan Albay, kan sila ron na ang gabos na aktibidades dyan sa coastal, gabos na mga disaster risk reduction management councils, magpreparar sa nagakanigong senaryo, flash floods, landslides, flash, storm surge, wind, strong rain sa siniba pa, and mag-monitor sa latest Pag-asa weather bulletin, and magpreparar na kan gabos na pangaipo. Bako nakita ka initabi bago sa araw ka ining pasistema. Sige. So, taod-taod, mabel ta po ang programa, ang oras sa bilog na Pilipinas, alas 4:35 na nin pagkahapon. An oras hatod sa Indokang United Home. United Home Products. Ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic.
Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Alaxan FR. Alaxan FR, ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Nescafe Creamy White. May rollback sa Nescafe Twin Pack. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Judge Chewing Gum. Chillax. Mag-judge ka muna. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sa Fabcon kong charcoal protektado, ang chef sa umaga, I'm home! Mommy, na mabungo pa rin sa gabi. New Sir Fabcon Charcoal Fresh. First Fabcon na charcoal protektado. Kaya blooming ang bango. Sir Fabcon Charcoal Fresh. Wow! Ikaw ba yan, Jen? Ako to. Ikaw ba yan, Kim? Ako to. Bes, ikaw ba yan? Ako to. Sila nga yan. Pumuti at kuminis lang. Ang sikreto, Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Angat sa iba. Dahil dito, pinaghalo ang Kojic Acid at Collagen para ang kutis mo noon mas maganda, maputi at makinis ngayon. Wow! Ikaw ba yan, sir? Akoto. Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. The secret of beautiful skin. Dermatologically tested. Available in leading supermarkets and drugstores. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 4 to 16, 2020. Classes start on January 18, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams.
For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legaspi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future. Your success, our word. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatalo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! Di kalidad na gamot na abot kaya? May K ka sa Actima Generics. Ang Actima Generics ay available sa Generica Drugstore. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Namipidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda.
Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Mga mami, Judy Ann Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggie Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte't paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Kung kailangan maging wais dito, nasa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya, Surf kaya, may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na, Mega Laki na. Maputi, malinis, pabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet, pero 550 SRP pa rin. Malaki ang banta ng malawakang pagkalat ng tigdas. Dumarami rin ang kaso ng rubella o tigdas hangin at kasalukuyang pa ring may polio outbreak sa ating bansa. Higit na mapangani ang mga sakit na ito sa mga batang wala pang 5 taong gulang, lalo sa mga wala o kulang ang bakuna. Bakuna lamang ang mabisang paraan para maiwasan ang mga sakit na ito. Pabakunahan ang inyong anak na wala pang 5 taong gulang sa gagawing measles, rubella, oral polio vaccine, supplemental immunization activity sa inyong barangay simula October 26 hanggang November 25, 2020. Tandaan, chikiting ligtas basta't may dagdag bakuna kontra rubella, polio at tigdas. Isang paalaala ng inyong DOH Bicol. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Sige po, balta na kita sa programa Bicol Target. Ganyan pong Lunes na pagkahapon. May mga istorya kita dyan sa luwas. Nasa linya man si kumpadreng Al Armario. Pading Al, maray na hapon. Please go ahead na. Maray na hapon, padi pagkauyam. Asin kaaditan. Namamatian naman ngunyan kan mga tao, lalo digdi sa Hararayong barangay. Enot na uyam dahil daipang supply kan kuryente pero so iba iguana. Digdingon yan sa Taisan, minailaw pa sana sa sentro. Alagad pag-abot sa parting humapon, ora pa paring piyo saka panalaog digdi sa Maslog area. Kaya nauuyaman ang mga konsumidor kung dahil na maintindihan kung nga tasiring kayan ang sistema na siring sa iba na mga lugar diyan sa sentro, Albay District, may mga barangay na igwa pero ani ba dai kaya dahil maintindihan talaga ang tunay tang sitwasyon ngunyan. Pag-abot naman sa pigandamantang bagyong Ulysses, although na dahil pa man naggalaog sa tuya, pero may kaaditan siyempre may pubya na mga tao kan mga uminaging bagyo. Kaya sa ngunyan, mga tao nasa pagprepara na naman siring kan dati na kumbaga sabi mo nga ni, tuod na kita sa siring kaning sitwasyon. Kaya kumbaga dahil man nagkukulang ang gobyerno sa pagkapasabot, asin na pag-aabiso, nasa ngunyan ang mga tao paluhay-luhay na naman nagpreparar para digdi kay Ulysses. Yan pa rin ang sitwasyon digdi southern area kan Legazpi, Al Armario, DCGB. Salamat Pading Al. Si kumpadreng Jimmy Mana sa linya. Pading Jimmy, go. Good afternoon. Mani, paki-establish ng connection uli kay kumpadreng Jimmy, naputol na. Igita, yan. Gita, halat-halatuntaan, apod ni kumpadreng Jimmy. Diyan po sa
3rd District Chan Albay. Okay na ba man signalan mo na lang ako ha. Diyan pa no sa kadagatan sa Pasipiko, narumduman ko kaidto kan buhay pa si Toning Arispe. So dating chief kan Pag-asa Legazpi. May mga ipigtuturo ito sa sakuya na pasistema manungod sa bagyo. Saro sa naokudang kuduman, pareho man kan ipigpapaabot na informasyon ni Migong King Rehinaldo. Migong King, so sa imong mahiwagang relos, kumustaan calibration? Gari makintabo na naman Migong King ano. Yan. Apera kang pagturo sa uka ito ni Tony Arispe, kan pagbasa kan yan na antigong relos, mahiwagang relos na igwa man si King Rehinaldo. Nagkapira sa nanigwa kandig sa Pilipinas. So, Barometro del Barometro del Archipelago Filipino. Nalingawan ko na sungar. Basta araw kan, Barometro del Archipelago Filipino. Gari araw ka. Tinuruan kita magbasa. Maski dain na po ang Pag-asa, maski dain ng internet, naaaraman taan sitwasyon kan bagyo kun hain na duman sa mahiwagang relos na ito. Nasa linyo na si Pading Jimmy. Pading Jimmy, marahin na po. Go ahead na. Kumpadring Jimmy, may problema ang connection man. Sige, dahil balin na pagsibot man eh. Sige, okay. Ngunyan, saro pa sa pinagturo ni Toning Arispe. So, pinagapod na si Jomar Palanman eh, ika talaga. Uulo ka no pa ako. Akong gigibohon mong kaiwal ni Pading Jimmy. Kasalan mo, ako gigibohon mong kaiwal. Tipig parapon mo kung nirde, mo kung nag-standby. Si Pading Jomar ko na. Pading Jomar, maray na hapon. Please go ahead na. Salamat, Pading Tiyo. Maray na hapon sa mga paraan tabay. Matindi talaga ang sinapar na ganyos kan banwaan kan tiwi sa nakaaging bagyong Siroli. Sa infrastruktura pa sana o kaya sa mga residensya pa din kan banwaan kan tiwi, ang totally damage verified na ni tabi pa din, as in bisita na mismo ini, bako lang ini report kan mga punong barangay, kundi binisita na ini mismo kang DSWD. Ang totally damaged na harong digdi sa Banwaan Kantiwe, uminabot sa 2,291. Gura, pera? 2,291. Totally ini pa di. Pati lanog, pati mga pundasyon na minsan. Sus, Mario Josep. 2,000 mahigit na rin total damage. Talagang mapuon sa zero kung matugdo ka kiyarong. Warara pati sa materyales. Ini ang total damage. Sa initial report pa sa naiyan tabi pa de. Sa Malinaw. Malinaw pa de. TV. Sige. 2,291. Pasado dito sa pahayag ni Mayor Ami Villanueva, verified na ini, initial pa sa naining damage report. Jesus. At puwera kayan, superficially damaged, basado sa report kan mga punong barangay, ini baga so nagkaharaklasang kiatot. Alos Magismil, 9,669. 9,669. Iyo yan ang partially damaged. Dahil lang kayo ni sinabi ni Mayor Villanueva na dakula ining epekto sa pagkabuhay ka ining mga namamanwaan. Dahil lang ta puwerang naganyaran sa indang hanap buhay, so mga residensya na iyon pinaka-importante na dapat na igwaan mga namamanwaan, iyon grabe pang naganyaran. Sa ipinalwas pang report ni Mayor Villanueva, apwera kaining sa mga residensya na nagka-urulagan, estimate manida to damage sa agriculture, kasabay sa mga sa fisheries. Susog kay Mayor Villanueva,
Di pa sana sa damages sa agrikultura, uminabot na ini sa 20,998,000 o 20,992,000. Sa fisheries, ito pa de, Susano, ito, sa mga pananom ito pa de. Oho. Eri ba dyan sa mga gulayon, sa mga nyug, sa yung mga abaka, sumara sa 20 milyones at 21. Sa fisheries, kung sa inkeri ba digdi, sa mga sakayan na panira, sa mga gamit kan mga parasira na nagkadarangiran, suminubra man ini sa 10 milyones pesos, asin duman sa mga atama na hayop, aron kan mga manok, baka, nagdabot man ini sa 608,000 pesos. Susok kay Mayor Villanueva, ini-initial pa sa ng report asin na pig-verify pa rin nagabos asin pig-sususoy pa pangali na ma-update ang report na ini sa mga masurudal daw. Karong kaning kombinasyon susok sa alkalde nadanyaran sa anak buhay asin nadanyaran sa mga residensya kan sa iyang residente sa talagang mga ipunin tabang hali sa luwas ang Banwan Kantiwi para matabangan na makalipwat ang mga naapektaran kang naunang bita na bagyo. Roger. Yan ang report. Jong Marvian, DCGB. Gabos talaga apektado. Kahirak man kaya tama na po, mahal na Diyos, tama naman ining si Ulysses. Sa imong kabanal-banaling puso sana po magbilagro na matunaw ining si Ulysses o umitaas dai magparakibrada pawala. Tama naman po, please, tama na. Surusimana na sana. Dahil pangani nakakabangon sa COVID, ang presyo kan mga barakalon, grabing na naman tala. Tama na po, please, amang Diyos, tama na. Mangaji kita, ano. Dahil ning imposible sa mahal na Diyos. Pwede niya napakibradahon pa itaason po maitaas, mag-forward siya. Dahil na tumama sa inman na parte kan Pilipinas o sa inman na daga sa kinaban, matunaw na dyan sa kadagatan. Tama na po, tama na, grabe na. Surusimana. Dahil pangani, mani, tas subag-bagang ruli. Ano ito, Biyernes? O, ini, Miyerkules, pasana. Dahil pangani nagsurong si Mana. What's happening? Salamat po kan sa inyo pag-antabay asin amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Digbisa na sa DCGB. Ang sa inyong